30 di Avrîl, al è finît ancje il mês di Avrîl e o sin pronts par une altre conte di Agnul Covàs, tirade fûr cheste volte dal libri Jacum dai Zeis. Vuê, cu la maute di teatri di paîs, là che dut al è scomençât. Lis storiutis tra di nô e dopo a son ladis ator. Pronti? Via. Tai ultins agns de sô vite, a Jacum i capità un sbassament, une vore di malinconie intorsi, un patiment dentri, un abatiment di fuarcis. Lui, che al jere simpri legri e che al saveve fâ ridi ducj, al scomençà a viodi dut neri denanzi e al tacà a molâ ancje il lavôr. Cjâf bas, sentât dongje dal spolêr a muse dure. Nol durmive, nol mangjave, nol fevelave. I doi fîs plui grancj a vevin biel za imparât il mistîr dal pari e la famee no veve preocupazions pe bocjade. Bisugnave clamâ il miedi. Il miedi lu visità e al ordenà di puartâlu in ospedâl par un pôc di timp, par tirâlu sù, e al preparà la cjarte di ricovero. Jacum al saludà il miedi disint: «Jo o vuei murî in cjase e no tal ricovero.» E il miedi: «Par cussì pôc no si mûr. Al ûl plui mâl par murî.» I siei di cjase a pensarin di fâlu puartâ in ospedâl dal copari. Il copari al jere l'unic om che al rivave ancjemò a convincilu. I fîs in alore lu clamarin, i spiegarin la situazion. Il copari, cence fadie, al riussì a convinci Jacum di lâ subit a Udin, intal ospedâl. Il copari po al trancuilizà ducj: «Vedarês che cul gno metodo no si fasarà nissune fadie a metilu in ospedâl.» Prin des 6, tal indoman, il copari al jere biel za ca di Jacum. Montarin su la carete e vie cul mus viers Udin. Lis redinis in mans dal copari e Jacum sentât dongje come un siôr. Ogni ostarie che cjatavin, une polse e un taiot. La polse e un taiot a jentravin tal metodo nunziât dal copari par un ricovero pacific. Cuant che Diu al à ulût, i doi a rivarin tal ospedâl. Jacum benon di gale e il copari in coma, plen come une gubane. Il copari al jentrà tal pront socors cu la cjarte in man e al tarabascjave. Doi infermîrs a cjaparin la cjarte in man e leierin e a domandarin a Jacum: «Isal chel chi di meti in osservazion?» E Jacum: «Ma no lu vedêso in ce stât che al è? Ogni dì che al passe al è simpri piês, e stait atents che al dîs simpri di jessi une altre persone.» E l'infermîr: «Lui al pò lâ alore, che al poi tal cjanton la sporte.» Il copari al tacà a vosâ: «No soi jo chel di ricoverâ, al è Bonut, jo no soi Bonut.» E Jacum: «Vedêso che al tache?» E i infermîrs: «Che al vadi vie svelt, a lui o pensìn nô.» Jacum, la sere, al tornà a cjase cuiet e vonde legri. «E alore?» i domandarin. E Jacum: «Mah, no àn volût tignîmi e a àn dite che al veve plui di bisugne di stâ dentri gno copari.» Par tirâ fûr dal ospedâl il copari, al à scugnût lâ a Udin il sindic, par vie che il metodo al veve propit funzionât a dovê. Mandi, mandi.